pass this number? Number 1. What? You Pass know this 1 number. CA. What? 519. Oh, you 5196. See, not there. Five, Yeah, yeah, that one. 196. 5196. ยาก Okay, ball mill, Okay, 1 mil. size 40 millimeter, that's the ball size, sandstone. เนาะ Okay, so this is your feed head plate, feed head lifter bar, discharge head plate, discharge head, you can see there, feed end, feed end, discharge end, shell, that'll be ring 1, shell, that's the shell plate, lifter bar. So every step is the shell plate and the lifter bar, shell plate, lifter bar. Ring 2, ring 3, ring 4, ring 5. So all that information is in there. So if you enter the head plate there, and you go down, installation date 12 April. ติดตั้ง Confirm, please. Yeah, confirm. 12 April 2019. Okay. 2 April โอเค เนี่ย How can you say okay? That's เนี่ย install okay. 12 April yeah 2019. Okay. So you're happy with that? อันนี้มันเป็นวันที่ติดตั้งอ่ะพี่แฮมไอตัวเนี้ย is So มันจะบอกว่าวันไหนติดตั้งไปอ่ะ the head plate and the shell plate is really just for information for when you do your graph for your lifter. But if that date is incorrect, correct then the life for your shell plate would be inaccurate, would be ถ้า wrong. ตรงเนี้ยไม่ถูก So if we go to the feed end มันก็จะไม่ตรง lifter bar now, ยาก okay. ตรงนี้อะ Now the installation that you're looking for is that 12 April 2019, okay. Now previously we've done 2 inspections on February 2020 and June 2020. เขาที่เวลาที่เราไปเช็คอย่างลูกนี้ That was your เขา previous แรก inspections. So if we go here now, what I normally do is I click on the last inspection, okay. Then I go to edit. edit Now edit will bring up the information for the previous. ไม่กดไม่ได้ I don't know why it's not coming up now. คันนอดอ่ะ No, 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 hold on. One do add, one do anything. Feed out, lift the wall. no คันนอด It's not editing. ดีดี I don't know why. Did you change lifter bars 8th of February? ไอเช็ค Did คอมพิว you? เตอร์ Because we've got 2 dates there. We've got February 2020 change lifter bars. Correct or not? ไอเช็คนะ Because then I have to go there because the 2019 information is out of date. So 22nd of June, you did that inspection and that should open up. อ่ะ Yeah, that's opening up. Okay, so this is the previous information you gave me from the last inspection report. And what I normally do when I do it is I write that information down to check. So you've got where are we now? Nail, front, Nail. back. Okay? So the last report you had 77. Now you've only got 41. อ่า Why? Did we change shell plates as well? Head plates? เหลือภาษาอังกฤษเดี๋ยววะ Something's not right. Yeah, yeah. 77. เหลือ คืออะไร 102 129. 102. น่าจะรู้นะ
คำว่าเหลือ ไม่ใช่เอาคำว่าเหลือสิ 118. คำว่าเหลือ What's the length of your nail? This nail was 100 millimeters. So it's the same, similar length of nail. So why is it gone from 41 that's 77 there? เป็นร่อง 60 แล้วอะ 61อ่า What is 61? ติ๊กเนี่ย Remaining thickness. แย่ เออ คำว่าลบภาษาอังกฤษอะ Yeah, but I'm telling you the last. Go to your last inspection report for that mold. You gave me 77. That means the last report, because original plate was that thick. Now you measure down 77. That plate was there. Now you've gone back up again ล to บ 41. That's wrong. บวกลบคำว่าลบอะไรนะ ไม่นะ plus I mean, the plate has got to keep on wearing. It's got to get that dimension of 77 should get บว bigger. กไม่นะ Mustn't get smaller. plus minus โอเค เดี๋ยวไอ บอกให้ไปเช็คอันเก่าดู That's why I'm asking you. สมมติอันเก่าเหลือ First of all, อันใหม่ confirm. มาบอกเป็น Did 10 you อะไร do เงี้ย any liner changes in where was that date there? นี่ Let me go back to some clothes. เยอะมากเลยอะละเอียดนะเลยอะ เพราะว่าอันนี้เขาเริ่ม So there, on 8th of February 2020, did you do an installation on that mold? โปรแกรมที่แบบ And if you did, what did you ไม่ change? ไอไม่นัด ลอง ไม่นัดลอง minus ลอง แย่ ลบอีกอ่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ฟัง 60 But even that's still not right compared to what you've ก็ got ยัง there. ไม่ถูก อะไรไม่ถูก You had 77. You go there, go to edit. That's the last information you gave me. That was on, we did that report on the 22nd of June. ใส่ข้อมูลเข้าไปว่าตะปูยาวเท่าไหร่แล้วเช็คหุ่น เมื่อวันที่อินสเปกอะวันที่22อะป๊อปให้เขาข้อมูล Because there we've got 77 calculated hours from that installation date would be 3,240. You've operated for 1,920. So the mill operated for 59.3%. Out of 100%, it ran for 59%. And it did 48,000 tons. Okay? โอเค If you go to the shell plate, according to this, has done 10,000 operating hours. Well, that's the best it would do. It's actually done 6,200. So this is telling me that the head plates were not changed. Okay, so the head plates are still in, because that tonnage number there, 10,000, was from the, what was it, April 2019 until your inspection date. That there is for the lifter bar. The lifter bar has gone from that date, February 2020, until June. That's the tonnage. That's the maximum tonnage you could do. So that's 77. That's 77. The information you gave me there could not be right. Not if you're now going backwards to 60. ไหน49 Let me go. Let me check. So this is QCon. QCon number. Which one again? number 1 Number 1. เมาอันนี้คือเขาตั้งให้เป็น เราตั้งให้มันเป็นแบบนี้ ตาม Inspection in June 2020. Okay? So the information you gave me, I think that might be my way of เหมือน report มันเป็น there. โปรแกรมอะพอเราใส่ข้อมูลที่มันไม่สัมพันธ์กันความเป็นไปได้มันไม่มีโปรแกรมมันก็จะไม่รันให้อะไรประมาณนี้เขาถึงบอกอันนี้เราเช็คอันนี้มันใช่ไหม That's your information from
49, 49. So why have I got 77? You had 49 there in the previous one. Nó có đường vậy thì nó có thể ngay ngoài. Ok nè. Anh ấy nó correct. It's not correct. Yeah. Okay, well, let's go back to the correct one then. Let's go. Yeah. Okay, so we agree the head plates. So it's 8th of February was the lifter bar installation date. Okay, so we're going there. We now want to add a new set of information. I draw a smooth curve. We've got options. I draw a smooth curve. Your nail size. Now, you say 103, but I know that depending on how you knock your nail in, the point of the nail will flatten out. Okay? Okay. So when you've put the nail in, before you put it in, it measures 103. Once it's in, it's not going to be 103. So I would say that you've changed that to 100. Okay? Eliminate 3 millimeters for the point being flattened out. Okay. You understand? And that, Okay, so that would be 100. The distance of the nail, okay, that's standard. The gauge, you're using a 115 gauge. That's the length of the leg over here. Okay, okay. that is 115. 'Cause 115. we've got three different sizes. You've got a 115, 240, 375. So obviously those are for much bigger linings, bigger lifter bars that you don't have. ของอีกอะ อีแกะ อีแกะ But he 115 gets also 115. โอเค วันนั้นสอน เพราะมันสูงร้อย อีแกะมันมี It's a wider gauge for EGAT, but the leg will still be the same. Okay, shore wear limit line, yes. That's the dotted line that you see on the profile. Okay, distance from filling segment to the position you measured. How much? เท่าไหร่ From the filling segment? ฟอร์มจาก Here somewhere. วันที่ 130. So you get 130. Okay, inspection date. วันที่เช็ค 29 Now, of March. มาร์ชอันนี้เป็นวันที่เช็คกับพี่แฮม Eh? Okay. Nail front. แล้ววันที่ No, not the nail. There. Front. 50? 55 55. fif- And what's the other one? 53. So I'm going to make it middle 55 as well. 53. Because 55 is your worst, highest wear point. Okay. Then you got pin number 1. พิมพ์ 14 146. yeah 98 98. แล้วที่111 Now you must understand that in Tiga's program,
your wear rate is pin number 2. Pin number 1 and pin number 3 are just to plot the graph. But all life predictions are based on pin number 2. That's the way the program is. With Metso's program, I could pick and choose which pin. I could say, well, it's higher wear there, so I'm going to use pin number 1. Or it's higher wear there, I'll use pin number 3. With Tiga, I've got no choice. Pin number 2, that's it. Number 2. So even if your lifter bar is wearing next to in the front like that, I can't pick that. I can only pick number 2. That's what everything is based on. So I've got very little flexibility. Okay, this information is what, if the mill was running non-stop, no stopping from the installation in April 2020 until now, it could have done 9,960 hours. Calculate non-stop. That is non-stop. Okay? Now you're telling me how many hours is it ตั้ง done? แต่เริ่มติดตั้งจนถึงวันที่เช็ค How many hours? กี่ชั่วโมง one 11,883. It can't. Maximum you can do is 9,960. From that installation date, you cannot do 11,000 hours. จากวัน installation one installation Installation, we agreed, was on Installation. 8th of February 2020. There, that was your installation date. So from 8th of February 2020 until your inspection, the maximum hours you can do is 9,960. Simple arithmetic. So how do you get 11,000? Can't do it. โปรแกรมอ่ะมันตั้งมาให้มันบอกว่าจากถ้านับจากวันที่ install ใช่ไหมและ calculate เป็น operating hour อ่ะ maximum อ่ะมันจะได้ 9,960 คือมากกว่านั้นอะไรก็ไม่ได้ไงอะไรเงี้ยของป๊อกได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ที่ป๊อกบอก If you get a calendar work from 2nd of February, 1,1833 มันเกินอ่ะ แล้วเรื่องนี้ทำไง เขาก็เลยso from that installation date, you cannot do more than 9,000. Maximum is 9,960 hours. And previously you were doing about 60%. So that number cannot be more than, I'm guessing, probably about 6,000 hours. I think that was from your previous installation, which is what your shell plates and everything have done. That's not your lifter bar. That's not your lifter bar hours. น่าจะคำนวณผิดเปล่าเป็นเชลเพลทหรือเปล่าไม่ใช่ลิฟต์บาร์หรือเปล่าที่เขาสงสัย ไม่ใช่ดิเพราะรุ่นนี้ติดคอมพิวติดตั้งทั้งลูกแย่คอมพิวเซ็ต You didn't do a complete set. นั่นเนี่ยเหรอ แย่ No, you didn't. When did you do a complete set? เป็นเมื่อไหร่ก็เนี่ยพเวล ฮัลโหลค่ะ แย่ 12th of the 4th, 2019. There. แย่ Okay? แย่ That was a complete set. But then you said in February 2020 you changed the lifter ไหน box. อะคะมาส่งที่ไหน That's the information you've given me. อ๋อหมู่บ้านปีชาน่าจะมีคนอยู่ในบ้านอยู่นะคะ That date there. 8th of February 2020. Installation date. There. And if I go here, QCon 1, คิวคอนวันอินสตอลคอมพลีท reline April 2019. Okay. So where is this February 2000 and whatever coming from? coming Where does that come from? February 2020. What's this number? 5196, correct, eh? Are you sure that's the correct parts list? ตัวเล็ก 5196, okay. Inspections.
just want to have a look here. February 2020. Your well report. So you said the installation that then was also. So where does February 2020 come from as an installation date? Let's go back here then. So you're saying that date is going to be modified. 8 Nothing happened on the 8th of February. You're saying that lining that's in the mold has been operating since the 13th of April 2019. That date there, sticking its head out there. That date, 12th of April. You're saying that was the actual. Send you. No, that's inspection. So Inspection. you're saying from that date there, Yeah. that is still the lining that's in there now, 100%. Yeah. Yes or no? Slow. You installed the lining on the 12th of April Yeah. 2019, complete lining. Yeah, complete. From then until now, not change anything. Yeah, not 10. So where did we get that other date from? That one, 8th of February 2020. แล้ววันนี้คือ Okay, well let's just go back here. I'm gonna อันนี้มั้ง this one. 23 What? June Yeah. What? 23 June That was I inspection. send you Inspection. yeah Yeah. Anyway, just let's see. So if I go install, reinstall, so we want to make that back to your 2019, eh? June When was the installation? April. You want to go to April? What date? what 12th. yeah aware Okay. Okay, so now that should change. So that the installation date is now there. Okay. yeah All right. You're happy with that now. Okay. So we're going to start with a new inspection. Let's go to add now for this one. Okay. We'll start again. yeah Okay. Distance from the filling segment again was 130. Yeah. Is this the new one? Is this a new one? นี่ The current one? 130 Okay, 130. Inspection date you said was จูนใช่ไหมอะไรจูนนะ 29th, was it? When did you inspect? inspect inspect 29 Yeah, 29. yeah June เอ้ยมาร์ช March มาร์ช ผมนี่งงเลยครับ 29th of March. Okay. Nail front received how much? nail front เท่าไหร่ 55. yeah 55. 50 T Okay, nail nail 146 146.เนี่ย pin 2 98 98. pin T 111 Okay, now the tonnage now has gone up to, see, because I've changed the installation date, so the tonnage has gone up to 17,208. Okay, โอเค so you're saying your current tonnage is เคยตั้งเท่าไหร่ 11 11,833. yeah
So that's going to, that percentage there, 68.8. So from 12th of April 2019 ถูกใช้ until now, 60% if the mill was to run all the time, okay, it would do 17,000, ฟอร์ม100%ฟอร์ม 100%. So no stopping, would run continuously. That would do 17,000 hours. It's done 11,000. So the mill has only been operating for 68.8% time. โอเค Okay? Your tonnage, เราใส่สูตรเองก็ได้พวกเนี้ย nice tonnage. 2 2, 9, 5, 5 8 2 5 2, 5. Kilowatt hours you don't know. กิโลวัตต์ I check operating No, that's installed power. I want to know how much power they're actually drawing from the mill, but you won't know. They never know. They don't know how many, they normally look at amps, but they don't know how many kilowatts per hour they're drawing. So they just stick one in to keep the program moving. SO number, that's our SO number, you won't have that. For now I'm just going to put one, but I'll have to go back to that. Drawing number, ดออิ่งน just go to the 5195. ำ 5 เราไม่ได้ใช้ Okay, inspected by ATE. This is shell plate operating hours, it's going to be the same, 11,833. Tonnage will be the same, 295,825. And this is going to now be report number 1 because we're starting over again. And report date is today. Okay. So that's the report for today. And if we do a lift bar graph for that. Okay, these are what you can select. I normally select, draw the limit line, which is the dotted red line, when it's at its maximum wear. Okay, so that's in there. Draw the lifter bar profile, draw the shell and head plate, draw the shell head plate wear parts in a single graph, and then I'll show direction of rotation. So that's what that. So that's your wear profile, that red dotted line. So when this starts wearing down, it will get to. If it gets to that point, that's when you just tell the customer to change his lifter bar. If I just let me go back here, just add something in. Just hold on a sec. รูโชว์มาพิมพ์ Yeah, that's what I want to do now. Just hold on a sec. มีรูปออก So มา I go there, draw with nail and gauge. Okay, we go there. อันเนี้ยพี่ทำให้เป็นอย่างเงี้ย So all the wear is at that pin number 2. So that shows that percentage of wear there. But this to me is more critical over here. อันนี้ก็คือพื้นที่ที่ But I can't change it. ต้องเขียนยากจัง All the predictions are based on ที่ there. บอกว่าโปรแกรมยักษ์มันลิงก์กับส่วนอื่นของเขาด้วยไงเขาไม่ได้แค่ใช้แค่สำหรับการคำนวณตัวไรถามตรงนี้ มันเหมือนเอาโปรแกรมดอวิ่งมาลิงก์ด้วยหรือเปล่า ใช่ ใช่ไหม คือมันเหมือนแบบว่าคือไอ้ตรง Data ที่เขากรอกเมื่อกี้ไอ้ตรง Data ที่เขากรอกเมื่อกี้ก็คือเหมือนเราเอา Data มากรอกอะแล้วพอตรงเนี้ยคือมันให้มันพับกราฟออกมา ใช่ ใช่เขาไม่ได้เขายืดหดอะไรพวกนั้นเนี่ย พอเขาคิดว่าพอมันไม่ได้คือมันต้องแบบว่ายืดหดแบบที่เป็นแบบลูกศรที่เรายืดหดอะคือพอเวลาเรากรอก Data แล้วมันเป็นพับกราฟแค่เนี้ยผมคิดว่าน่าจะทำได้นะ ใช่เพราะคือตอนแรกคือสเปคที่เราคือเราอยากยืดหด ตามไซส์ของ ใช่ So I just want to get something. แต่ของเขาอ่ะเขาเซตเป็นโปรแกรมมาแบบหน้ากว้างยางที่10 ใช่ ไปใช้ที่หน้าความที่20มันก็จะมีโปรแกรมอันเนี้ยเหมือนกันแต่แค่ เพราะในโปร ค แก น ร ละ ม ค่า นี้ของคือไม่ได้มาโชว์ยืดหดไงแต่ว่าค่าที่ใส่ไปความกว้างความกว้างยาวของตัวรับเบอร์มันทำอยู่
เบื้องหลัง มันไม่ได้โชว์ให้เราเห็น ไปด้วยนะ ก็อารมณ์เหมือนกับว่าคือเรากรอก Data ไปแล้วมันก็เอามาทำเป็นกราฟให้เราพอดกราฟให้เราอะ นี่ แล้วคือทีนี้เราก็ต้องไปดูสูตรกราฟเราอีกที อันนั้นแหละที่มันอยู่เบื้องหลังไอ้เบื้องข้างหลังเราไม่รู้แต่ว่าอย่างที่กรอกเข้าไปเนี่ยคือเขาจะกรอกเพราะว่าดออิ่งนัมเบอร์อะไรอันนี้มันก็ไปเกี่ยวกับเรื่องของการดีไซน์ของเขาเลยมันก็จะไปถูกกับส่วน ก็คือเดี๋ยวต้องลองดูให้เขาดูโปรแกรมก็คือตอนที่เขากรอกเมื่อกี้แล้วก็คือมันพอดกราฟออกมา งั้นพอกราฟออกมาข้างหลังให้เรา ใช่ ก็ผมคิดว่าตรงเนี้ยคิดว่าน่าจะทำได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการแบบยืดหดแบบเรียลไทม์อย่าง See, เงี้ย now that information. เพราะว่าเวลากลับออกมาก็คือเราไม่อีดิทค่าแล้วมันก็ It's พอด either ออก your previous 49, whatever. I just want this information. เนี่ยไอ้ตอนกรอกข้อมูลเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยไอ้เบสไอ้เจ้าเดิมอ่ะที่เราเคยคุยอ่ะที่บอกว่าตอนแรกมันบอกว่ากี่หมื่นนะที่50,000อย่างมั้ง อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่ง ข้อมูล ข้อมูลที่ว่าออกไป